Hola corazones, ¿cómo están? Estaba acá armando. Fíjense que es que estoy como medio emocionada. Armando mi pizarra nueva. Y yo en Cuba impartí clases algún tiempo en mi casa, los cursos de autoconocimiento y autotransformación que doy. Y otros también relacionados con espiritualidad y también con creación artística. Y bueno, lo que tenía de pizarra era vamos a decir, como una especie de cajón sólido, pero no era pizarra realmente. Una de mis clientas y amiga Orquídea me regaló una pintura que era un negro mate que podía más o menos servir para pintar la pizarra. Y bueno, Osnel me consiguió las tizas. Y hoy al fin pude comprar una pizarra de las de verdad para poder impartir clases, lo mismo presencial que virtual. Entonces quería que disfrutaran conmigo este, ese sonido que me encanta. Me encanta porque es el sonido de nuevos tiempos, de emprender cosas nuevas, de sonido de libertad, de prosperidad, de tantas cosas que le hacían falta a mi vida, que por fin están hoy, gracias a muchas cosas, especialmente haber tenido una visión clara, haber aplicado los conocimientos que había tenido hasta esta fecha, los cuales me incluyen cómo arrancarle el último pedazo de nylon a la pizarra, pero que ya encontraré cómo y que me hace tan feliz. Entonces quería compartir esto con ustedes. Se vienen nuevos ciclos, nuevas etapas.